sesuatu, tapi nggak ada apa-apaan. Cuman perasaan lu doang kan. Kagak, Neng, gue lagi mager aja ini jagain warung. Iya mbak, dari rumah temen. Lu katanya kemarin lu mau cerita sama gua. Cerita apaan? Cerita apaan sih lu? Udah jelas nih lu. Gue tahu kan, lu tuh pasti suka sama Wilda. Ngomong aja gak apa-apa. Hidung lu aja begitu, Yong. Kembang kempis kayak kembang tahu. Anjing jorok banget lu. Gua agak suka tak beneran Wilda. Jadi jangan sok tobat lu jadi orang. Ya elah. Mending lu ngaku aja dah. Gak apa-apa, Yong. Kagak ya, Ge. Kalau gua suka mau gua udah ajak jalan dia, gua ajak dinner mungkin. Mungkin kenyataannya enggak. Emang lu punya duit? Gua tanya. Lu mau berapa duit? Kok apa nggak bisa direbut nih dompet gua? Mana lu? Lu tau nggak? Enggak. Serius nih, lu tau nggak? Hah, gua gak pernah mau tahu hidup lu. Lu apaan? Gua berak! Jancok tamu. Assalamualaikum. Lu Salam. ngapain sendiri di mari, Bang? Ini main apa, Wil? Bang Pul mana? Oh, berak. Bon. Eh, siap. Ngajak gua ke kafe, tapi jadi-jadinya di mari. Oh, makanya ngapain ngajak mari? Ini kesempatan gua buat ngomong sama Wilda. Tapi gua malu anjir. Nggak enak banget buat ngomong ke dia dah. Ah, nggak usah lah. Nanti aja nunggu dia buka omongan sendiri. Yong, gua mau nanya nih. Lu kenal sama Bang Pul udah lama? Gua kenal sama dia udah dari kecil, Wil. Dari yang nggak kenal Vespa kayak gimana sampai gede, nah, baru tahu gua Vespa kayak gimana. Berarti udah lama juga ya? Ya, pokoknya udah lama dah, nggak bisa dijelasin dah. Nggak bisa diceritain, udah lama banget. Dari kecil. Sampai jongkok di situ sih. Heh, pantesan kebun gua botai nih. Jadi lu yang berakin. Aduh, malah tinggal dikit lagi. Lu makin nyelip lagi. Aduh, Pergi nggak? Kalau lu gak pergi, gue yang pergi nih. ya elah tuh orang ngomong pakai kebolak. Woi, terbalik PA. Gue yang pergi bukan lu. Set, gue dikatain PA lagi. Cih, ngomong aja tuh orang. Pergi nggak lu? Iya bang, iya bang. Ampun bang, ampun bang. Bang, perasaan gua kok nggak enak gini ya? Kayak ada sesuatu tapi nggak ada apa-apaan. Cuman perasaan lu doang kali. Makanya pikiran lu kemana-mana. Iya kali ya? Iya. Will. Kenapa lu ngomong jangan setengah-setengah gitu lah, ngomong aja. Gua mau ngomong tapi kagak enak. Ngomong apaan? Ngomong aja. Lu mau ngomong tapi lu jangan baper dia. Baper gimana? Udah pede aja lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, Hidup Iya, datang lagi. Mana yang belas ikut anggur? Jus anggur, jangan minum anggur mah, nggak kuat tuh jus lu kaget, jangan. Ini namanya kopi kapal selam ya. Nah, Kopi sama kulit sama kedok. Buset hitam-hitam kereta api, biar hitam banyak yang ngantri. Iya. Ini kulit bukan sembarang kulit, ini kulit dari Eropa. Buatan Eropa mana, Bang? Baru tahu gue buatan Eropa begini. Iya emang begini ya. Lu laguan aja lu dok. Kenapa lu nggak seneng kulit gua begini? Jadi bilang yo. Lah, emang lu kagak jaga warung, Bang? Kagak Neng, gue lagi mager aja ini jagain warung. Lah, emang kagak ngapa-ngapa? Lah kagak lah, orang warung-warung gua emang siapa yang mau ngomelin. Undut mah Wil, duitnya agak bisa habis. Dia gak dagang setahun juga. Celengan Semarang masih banyak tuh duitnya. Lihat aja tuh. Parah. Weh lu. Anjir, lu. Emang ngapa lu? Emang kenyataannya begitu, hot luar biasa. Emang ngapa sih lu kayak gitu? Masih mending nih Wilda mau deket sama lu. Coba perempuan yang lain gara-gara emang deket lu muka lu begitu kocak. Emang gacor, biarin gacor. Bisa banget lu negi-negin derajat orang di depan perempuan, kan jadi malu gua. Mau sih emang muka lu. Udah. Kagak bambul. Kagak elu. Kerjanya berantem mulu kalau ketemu. Kagak Neng, dia memang begitu banyak musuhnya, kemat hitam. Orang di mana-mana nih banyak banget yang berantem gara-gara dia ini. Kenapa gitu, Bang? Palanya bokyong mati. Buset deh. Jadah banget tuh gue lempar pakai topi. Lah, itu kayak Mas Endut. Mas Endut, sini. Mas Endut dari mana? Kok jalan kaki lewat kebun sini? Ini dari rumah teman di sana, disuruh lewat kebun sambil melihat suasana di kampung gitu, Mbak. Oh, kenalin dulu nih teman-teman aku. Oet mas. Iya untuk Bastian. Oh, Masih artis toh? Udah mas, itu cuma kemarin saya kok. Loh, masnya kenapa? Keselegaan nih. Oh gitu. Oh, ya udah Mbak ya, nggak usah lama, saya mau lanjut mau pulang. Oh Malam gitu. juga. Ya udah nggak apa-apa, hati-hati ya. Ya, mari semuanya. Iya mas. Sugeng dalu mas. Sugeng, ya. Kalau langsung ya. Aduh, sialan bener ini. Gue lagi berak di serampang sama orang. Lu ngapain lu? Orang-orang mau tanya datang. Lu ngapa malah ngawain lu dari mana tuh basah-basahan begitu lu? Tahu kayak bocah aja pengen kebakar lu. Oh no, gue tadi no di sono no. Udah nih minum dulu, ntar lu baru ceritanya. Minum dulu dah. Gua tai lagi begini aduh. Nah lu di mari lu. Iya gua di sini dari tadi. Lu ngapain di mari? Pengen ngopi gua niatnya, ada dia berdua di sini. Depan gua bertiga tadi sama Jia, dia bilang mau berak di kebun. Oh jadi lu Balik begini. Ini lu gara-gara apa ini lu begini nih, bisa basah begini nih. No, gua no di sono lagi berak, duduk-duduk sama yang punya kebun. Habis gua diserampang no sono. Bagaimana lu berak di kebun orang? Gua berak kejauhan kalau pulang. Ini gua berak di sono aja no. Ya udah, gue balik ya. Gue nggak bisa lama nih. Oke. Ini bapak gue udah ngajak pergi. Oke. Kalau mau cerita nih, Wil. Nah, udah ntar aja dah. Oke. Oke, hati-hati di jalan. Ya. Assalamualaikum. Kalau begitu gua juga duluan dah. Gua habis maghrib mau buka warung. Mau balik-balik semua lu. Kagak no, gua habis maghrib mau buka warung ya. Ya udah, ya. Lu di mari aja, sini sama gua berdua. Yuk ceritanya. Bul, gua udah perasaan dong sama Wilda. Tapi gua kagak enak buat ngungkapinnya. Sedangkan gua baru buat kemarin kenal sama dia. Masa udah gua langsung suka sama dia? Menurut pendapat lu gimana? Lu kenapa bisa suka sama dia emang? Emang lu yakin bakalan diterima sama dia? Ya menurut gua dia cantik. Kalau urusan diterima sama nggak diterima, itu urusan belakangan. Nggak masalah buat gua. Bener kan Yong, dugaan gua tadi? Makanya yang lu jadi orang jangan suka muna. Gue sebagai temen hanya bisa ngasih saran yang terbaik. Gue nggak mau nanti lu berdua pecah, Yong. Main cuek-cuekan, main diem-dieman. Cuman karena masalah hal sepele kayak gini, lu tuh jadi pecah, Yong. Gue tuh nggak mau ngeliat lu berdua pecah cuman gara masalah cewek ini. Udah lu nggak usah mikirin lah. Mending kita refreshing aja yuk. Refreshing mana? Asa berdua doang. Agak asik lah kalau berdua doang mah. Ajaklah anak-anak. Ya udah nggak apa-apa. Bilang anak-anak. Ntar gue yang bayarin dah. Gue yang nanggung. Ya udah lo telepon Yuda. Kalau malam gua ke orangnya kedut. Kabarin dia. Iya nih, gue telepon Wilda dulu. Halo Will, Halo bang, gue pengen ngajak refreshing nih. Kira-kira lu mau ikut gak? Sama siapa bang? Ya, kita refreshing aja, jalan-jalan. Oh, naik apa? Naik mobil lah. Sekali-sekali kita ngerasain naik mobil. Ya nggak, Yong? Tapi gue ngajak saudara gue boleh nggak bang? Soalnya kalau gue ngajak dia nggak bisa pergi. Makanya gue ngajak dia. Ya udah ajak aja ntar. Kalau emang saudara lu buat ngejagain lu ya udah nggak apa-apa, ajak aja. Oke sip bang, meluncur. Ya udah Will, malam Sabtu ya. Jangan lupa tuh kita berangkat. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berangkat Yong. Ayo. Kita balik Yong. Maghrib. Makan lu. Iya, tar dulu. Ini gue nyot. Salah jalan aja. Dut, es dut. S1, bro. Kalau main satu masih. Ah. Es tut, satu. Apa kek udah? Es ada es ya. Air keras mau air keras. Bodoh, bro. Oke. Lo. Lu mari dah. Gua ngomongin dulu, gua sekalian aja. Biar gua mati nih. Dari nih, Orang kalau malam dah. Minum punya gua. Belakang no, anak-anak. Lu dari mana yang gua lagi main catur enak-enak nih lu gangguin aja. Belakang enggak, gua. Pantesan itu hitam banget. Jangan gangguin. No, gua lagi main sama dia. Nih, es lu nih. Kasih ya sayang. Ayo kita lanjut lagi. Jalan, Red. Oh, saya berlawan amat itu jalan ini. Jadi situ, Wet. Gua makan nih. Jalan, masih. Pak. Iya, gua nggak ngeliat sekali. Lu bego. Gua gua. Lu belum ngomong bisa main catur udah, gua makan. Baru sekali. Gua ngaji dulu, anak-anak nungguin belakang lu. Assalamualaikum. Salam. Aduh, kalah lagi aja gua main ini. Kagak menang-menang gua main dari kemarin. Kalau ngapa kusut banget? Kayak toko dapur. Pusing gua. Pusing apa lu? Gua lagi bikin refreshing ya, besok mantap tuh. Dari mana? Piknik ya, ya gini. Piknik luar Jakarta. Au, mana? Suruh tuh. Buset deh, Ro. Gua orang warung kok begini lu. Udah, pesep aja lu ngomong mulu. Gua tiap hari pakai sarung, lo kok begini tuh, Mana jatuh. lagi? Lu belakang ambil apa? Ah, bohong. Eh, lu kagak mau ikut, Dut? Hah? Lu mau ikut refreshing piknik? Refreshing kemana? Dia ngomong keluar Jakarta kemarin. Gua gak tahu belum kemananya. Gua, Gula, Wilda, sama saudaranya dia. Oh, berempat tuh. Ya, kalau mau lu mau, ayo temen gua minta bayarin sama lu nih. Udah agak amat gua. Ini ngorek. Mau lu gak laku apa? Gimana? Ntar kalau gua ngikut, warung gua gimana? Emang gak ada orang rumah apa suruh jagain lu? Bantu Iya. 2 hari doang juga. Ya ada aja sih. Udah, Mana nih kita? yang keluar Jakarta. Jadi berangkat? Lah gua ngajak dari tadi. Oh, lu ngajak gua. Maksud gua nih, gua ngajak lu, gua make duit lu dulu kalau ada. Jadi gua ngajak lu tetep. Lu kudu ikut juga. Lu ngajak gua sih mau minjem duit sama gua. Warung gua lagi sepi. Rame ntar pulang dari sana mah. Ya, kayak dukun lu. Tapi men, Tahu. enggak, wait. Nah, Gini. Emang kita butuh refresh juga gitu loh. Iya Cuman butuh emang. Budget gua ini lagi nggak ada masalahnya. Yang ngutang lu sama yang lain sono. Warung gua lagi sepi banget ini. Jadi bagaimana lu jadi mau ikut apa kagak kalau warung sepi nih? Naik apaan? No, ke rumah RW RW. Saya kalau diajak ngomongnya gua siram juga lu, jadah doangan lu. Naik mobil aja, ada AC-nya. Ya, bahasa jangan bahasa apa? Nanti kalau lu mabok, gua berarti mau dua pak. Kagak gua kalau mobil bahasa rada-rada puyeng kepala gua. Udah ikut aja, gampang itu mah. Yaudah gas dah. Mumpung gratis ini. Oke. Berangkat nih kita. Oke, berangkat. Kemana? BOI. On. Action. Nih. Jet, action mas jalan bosku. Action. Yuk. Yuk, lanjut. Bukan cerita lu. Cut, gue bukan cerita. Ngapain pegangin tangan lu mau nyebrang? On. Action. Action. Makanya pikiran lu kemana-mana. Iya kali ya? Iya. Ayamnya berisik banget. Anjir, nggak apa-apa. Yuk on. Nunjuknya ke sono aja. Action. Ih, bacot piong. Ah, lu jangan di sini dah. Oke, standby kamera. On. Action.